A teroz chcieliby my wōm powinszować wszyskim razym i kożdymu z ôsobna na świynta Bożego Narodzynia i na tyn nowy rok. Cołki niebo usłane gwiŏzdami, w chałpach krizbał blysko glaskulami, a pod nim Betlejka z Jezuskim i Maryjōm. Wōniŏ smażōnym kaprym i makōwkami, i jeszcze inkszymi smakołykami. Stōł przikryty biołym ôbrusym, na środku sianko i ôpłatek. W tyn czas jedyny, wyjōntkowy. Kożdy se winszuje. My tyż ôd świyntego Marcina Ćwikliczany winszujymy wōm tego, coby kożdy dziyń bōł Bożym Narodzyniym. Kożdŏ miłość i ôtwarte serca do drugigo człowieka były Bożym Narodzyniym. Niech Dzieciōntko szczynściym i zdrowiym wŏs darzi, wszysko, co złe, niech ômijŏ, zawdy przi wŏs była familijŏ. I bogatego geszynku dlŏ kożdego trefiōnego. A tyn rok, kery idzie, niech je dobry, spokojny, bez zwady i wojny. Niech sie świat cołki raduje, Dziecina Bożo wōm błogosławi.